Es un dolor, cariño mío, decírtelo. La trágica muerte de Kevin Pedraza ha dejado en vacío en la cumbia local de Chiclayo, donde era querido por su voz y carisma que mostró a su público desde muy pequeño. Soy el amor de tu vida, el que siempre te espera. El accidente ocurrió luego de que su moto estrellara contra un camión. El conductor fue identificado como Nilger Lizana, quien además estaba en estado de ebriedad. El padre del joven fue el primero en pronunciarse, contándonos entre lágrimas que Kevin había iniciado su carrera profesional de contabilidad y a la vez no dejaba su pasión por la música. Me duele en el alma perder a mi hijo tan joven, un muchacho que todos sus sueños se fue al agua. Ante la indignación, su hermano Edison también alzó la voz exigiendo justicia y pena máxima para el conductor responsable. La vida de mi hermano no nos van a devolver. El daño que nos ha causado esta persona es irreparable. Es un irresponsable. El dolor de perder a un ser querido de esta manera es imposible de cuantificar y la familia busca que las autoridades cumplan con su labor. Kevin Pedraza era más que un cantante, era un joven que compartía su música con alegría y pasión. A través de sus redes sociales transmitía su amor por la música y sus presentaciones con su orquesta Kevin Pedraza y la auténtica pasión, la cual estaba conformada por su padre y tíos. Ven conmigo a gozar, la vida es ahora. Como era de esperarse, muchos seguidores se despidieron del cantante ante el lamentable accidente, desde varias regiones del país e incluso en el exterior que mencionaron que escuchaban sus canciones. De la misma manera, su enamorada escribió conmovida tras conocer la triste noticia. Mi amor, todo saldrá bien. Una cadena de oración, por favor. Oren por él que se encuentra en un estado crítico. Despierta, mi Kenny, despierta. Jamás olvidaré que fui tu amor. Sin embargo, nadie se imaginó que un par de horas después se confirmara el sensible fallecimiento del cantante. Por otro lado, su última publicación fue en Instagram, donde no dudó en presumir el amor que sentía por su fiel compañera. Y si el día se pone feo, tú me lo haces bonito. Yo no pido más deseo, tengo todo lo que necesito. Cabe mencionar que aunque su voz ya no resuena en los escenarios, el legado de Kevin Pedraza perdurará en los corazones de aquellos a quienes tocó con su música. Que su alma descanse en paz.